เอาละครับผมมาต่อกันในเกมที่3ของการแข่งขันทีมชาติไทยในทัวร์นาเมนต์ Road to Asian Games 2022 ครับซึ่งเป็นแมตช์การแข่งขันระหว่างทีมชาติสิงคโปร์กับทีมชาติไทยนั่นเองก็ต้องบอกกันว่าเผื่อใครที่เพิ่งเข้ามาครับทัวร์นาเมนต์นี้มันเป็นทัวร์นาเมนต์ที่เป็นเหมือนกับทัวร์นาเมนต์วอร์มอัพก่อนที่จะแข่งขันเอเชียนเกม2022ซึ่งตกค้างมาจากปีที่แล้วจากด้วยเรื่องของโรคโควิดนั่นเองครับก็จัดในเดือนกันยายนนะหลายคนอาจจะงงว่าทำไมมันถึง22แต่มาแข่งปี2023ครับในกลุ่มเศษตรงนี้จริงๆแล้วก็จะมีทั้งหมด5ทีมด้วยกันก็คือเวียดนามมาเลเซียสิงคโปร์ไทยและก็ฟิลิปปินส์ครับแต่ว่าดูเหมือนว่าจะมีปัญหาทางด้านเทคนิคทำให้ทีมเวียดนามไม่สามารถผ่านวีซ่าเข้ามาได้ครับก็เลยกลายเป็นว่าเวียดนามก็จะเป็นทีมที่ต้องแพ้บายไปครับก็จะเหลือแค่4ทีมงั้นเท่ากับว่าแมตช์นี้จะเป็นแมตช์ตัดสินนะครับว่าทีมชาติไทยจะสกอร์จบนี้เท่าไหร่ครับเพราะตอนนี้ก็ชนะ1แพ้1ฮะอีกแมตช์เดียวนะครับมาร่วมลุ้นร่วมเชียร์กันสิงคโปร์ก็ถามว่ามีตัวเด็ดๆมีตัวใครที่น่าสนใจก็จะมีอาริทริกครับที่ถ้าผมจำไม่ผิดอาริทริกเนี่ยจะเป็นโปรเพลเยอร์ใน PCS ครับก็คือทีม Resurgent แล้วก็มาจบที่ล่าสุดเลยก็คือ Impunity นะอาริทริกก็คนอื่นก็ไม่แน่ใจนะผมไม่คุ้นหน้าไม่คุ้นชื่อใครเลยดีกว่าคุณแค่คนเดียวคืออาริทริกแต่ว่านอกจากนั้นแล้วก็น่าจะเป็นทีมจาก Resurgent กันจะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ Impunity นี่แหละก็คือเป็นทีมที่มาเป็นทีมตัวแทนของทีมชาติสิงคโปร์ครับตัวทีมไทยของพวกเราก็เป็นน้องๆจากทีมหวาน57นะครับก็หลายคนที่ติดตามรับชมกันมายาวๆก็น่าจะพอคุ้นหน้าค่าตาพวกเขาครับผลงานที่เรียกว่าการันตีได้แหละว่าน่าจะเป็นที่1ของประเทศไทยแล้วถามว่าทีมอื่นอย่างเพเกิลหรือว่ามัตเล่อะไรอย่างนี้ผ่านไปก็ตามอายุวัยครับทำงานกันเลยไม่สามารถจะมาจอยกันในการคัดเลือกได้เอาล่ะพูดถึงบูหวานแบบบูมหลังกันจบไปแล้วครับมาดูแบนเฟสแรกกันครับนี่ฮะสิงคโปร์เลือกที่จะแบนตัวละครอย่างคาซิกครับเมาคายแล้วก็นิโก้ทิ้งไปครับส่วนทีมไทยครับเลือกที่จะแบนแอนนี่ลูเชียนแล้วก็ยูมินะครับน่าสนใจที่ทำไมต้องแบนนิโก้ตาคือมันขับมาใหม่แล้วมันเกรียนมากครับผมใช้คำนี้เลยแล้วทัวร์นาเมนต์นี้คือปลดล็อกมิลิโอไปแล้วด้วยครับก็เลยเรียกว่าเล่นกันใส่เต็มที่ครับไม่ได้มีตัวไหนแบนเป็นออโต้เลยครับ First Pick ของสิงคโปร์เลือกหยิบอาริมาก่อนครับส่วนทีมไทยครับหยิบเป็นวายแล้วก็กากัสมาก็แสดงว่าชัดเจนครับว่าน่าจะเป็นกากัสจังไม่ใช่จังเกิลกากัสท็อปเลนแล้วก็วายจังเกิลนะครับเพราะว่าเมาไคถูกแบนทิ้งไปแล้วก็เลยต้องรีบตัดมาก่อนแต่ถ้ากับว่ายังเหลือวูคองให้กับทางด้านสิงคโปร์ได้หยิบนะฮะตอนนี้ทางด้านของสิงคโปร์เลือกที่จะหยิบมาเป็นเซรีครับเซรีเอดิแคลลี่กับลิโอครับที่หลุดแบนออกมานั่นเท่ากับว่าเขาไม่ได้สนใจจะต้องหยิบวูคองครับถ้าไม่หยิบวูคองถามว่าจังเกิลที่เหลืออยู่ในเฟส2ถ้าไม่โดนแบนนอกจากวูคองก็จะเป็นด้านของถ้าให้เข้ากับลักษณะของแบบนี้ผมว่าวีโก้ก็ดีครับเพราะว่าเล่นกันไปที่รีเซ็ตได้แล้วก็ไหลต่อได้เรื่อยๆด้วยตรงนี้ครับทีมไทยจบเฟสแรกด้วยตัวละครอย่างมิสฟอร์จูนครับจะเป็นมิสฟอร์จูนคู่กากัสเลนล่างหรือเปล่าครับเพราะว่าได้ไหมมันก็ได้ครับแต่ว่าจะเป็นกากัสเลนอื่นหรือเปล่าก็ไม่แน่ฮะต้องมารอดูกันครับแล้วทีมไทยครับตัดสินใจแบนตัววูคองออกไปเลยฮะมันคือใช่ครับเพราะว่าถ้าเกิดเขาไม่เลือกวูคองแปลว่าตัดไปดีกว่าครับคือตอนนี้ตัวที่เหลือของสิงคโปร์คือท็อปเลนกับจังเกิลซึ่งท็อปเลนผมว่าฝั่งไทยเราเลือกเป็นเคาน์เตอร์พิกได้เพราะฉะนั้นก็คือจี้ไปหาจังเกิลไปเลยครับผมว่า2แบนนี้ให้จังเกิลส่วนสิงคโปร์ครับต้องการจี้แบนไปที่ซัพพอร์ตเพื่อบีบให้เลือกว่าจะเล่นอะไรในตำแหน่งที่เหลือซึ่งผมมองว่ามีบิดแข้งกับลาติรุสนะที่น่าสนใจมาดูสิงคโปร์จะแบนหรือเปล่าแล้วทีมไทยครับแบนเมาไฟไป1ตัวฮะตัวที่จะขัดคอมโบของมิสฟอร์จูนได้เอาฮะยังไงต่อดีครับสิงคโปร์จะแบนไปที่ที่เล่นตัวอื่นหรือเปล่าผมว่าตัดลิเซนด้าไหมหรือว่า
so many options โอ้แล้วตัดเป็นอัลติทูดครับนั่นแหละฮะจริงๆครับมันต้องตัดครับแต่มาดูครับว่าทีมไทยจะเปิดอะไรก่อนครับถ้าจะเปิดซัพพอร์ตก็ถ้ากับว่ากากัดไปบนหรือจริงๆกากัดไปเลนกลางผมว่าเจออาลีมันลำบากหน่อยใช้คำว่าลำบากไปหน่อยครับไปเจอเลนบนนี่แหละซัพพอร์ตที่เล่นกับฟอร์จูนหรอลิโอน่าไหมเฮ้ยมาเป็นบาทครับทีม Thailand wins น่าสนใจแต่มันจะจับตัวละครของฝั่งสิงคโปร์ไหวหรือเปล่าครับเพราะว่าเทมเปอร์เฟสเนี่ยมันมีแอนิเมชั่นทางนะครับก่อนที่จะลอยลงไปนะซึ่งอารีกับเซรีสามารถจะหลบได้และนี่นะฮะเมคานิกรีเซ็ตมาจริงด้วยครับคือเพียโก้กับออนครับที่ถูกเลือกมาใน2พิกตรงนี้ครับในเฟส2But we'll get into that more as we get into the game. Of course, I'm happy to discuss live till those cows come home. Composition done here for Team Singapore with Diego and Orn. I think this rounds out a very nice comp. ทีมไทยถึงแม้ว่าลักษณะของไฟมันจะดูแปลกๆหน่อยครับแต่ว่า Scaling top lane ornaments for the จริง team. ผมติดใจแค่นี้เลยครับคือความเป็นการซัพพอร์ตมองไม่ใช่ความเป็นการเลนกลางนะครับไปหรือว่าถ้าการซัพพอร์ตเนี่ยมันจะลำบากเลยแต่ว่าโดยรวมแล้วผมรู้สึกว่าทีมไฟของทีมไทยอ่ะมันจะขัดกันตรงที่วิฟอร์จูนเนี่ยต้องการคนหรือใครก็ได้ที่สร้างจังหวะรวบตูกองเดียวกันซึ่งอาจจะเป็นทิมเบอร์เฟกก็ได้แต่ถ้าจ่ายพลาดเป็นจะกลายเป็นว่าฟอร์จูนเบรดไทม์วืดไปเลยครับจ่ายลงนะหรือจังหวะเบรดไทม์อยู่ดีๆครับการระเบิดเอ็นซีแคลงไปวงแตกครับมันติดใช้วงมูกันยากไปหน่อยนะอันนี้เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าจะเป็นไงแล้วก็ที่สำคัญสุดเลยคือผมรู้สึกว่าในเวทเอาพุทมันเทไปทางเวทค่อนข้างเยอะนะครับคือมีทั้งเกวนมีทั้งกากัดมีทั้งบาทเนี่ยผมว่าตอนไฟออปติกจะยากนะเพราะว่าทีมไทยไม่มีซีซีในการจะเล่นต่อเนื่องคือเป็นซีซีที่แบบว่าเล่นแบบทีเดียวจบอ่ะใช้ต่อไม่ได้สิงคโปร์ครับสามารถเล่นพิกออฟคอมก็ได้ครับหรือว่าเล่นทีไฟ55ได้ยิ่งดีนะครับเพราะว่าเขามีคอร์ดฟอร์สกอสกับทางด้านของมอนแล้วก็มีวิโก้ที่มีสเปกเตอร์มอลกับชามของอาริแล้วก็ยังมีตัวไออัลต้ามิกไฟคิกของชื่ออะไรนะลิโอที่สามารถเซตอัพซีซีให้เพื่อนตั้งไฟได้ด้วยแล้วก็จับพิกออฟด้วยนะแต่ว่าถ้าเกิดพลังพิกออฟจริงแล้วทีมไทยเนี่ยถ้าเอาแค่1ทาร์เก็ตอ่ะคือมีแน่ๆนะครับคือ Assault Battery ของ Y นะที่ล็อกหัวเต็มๆแล้วก็ให้เพื่อนเขารับดาเมจยัดใส่ครับดังนั้นผมมองว่าช่วง Landing Phase ของทีมไทยอาจจะต้องเน้นสักหน่อยครับเพราะว่าถ้าเขาไม่เน้นตังเน้นอะไรในช่วง Landing Phase มากนะผมว่าการเกมอาจจะไฟลำบากกว่าทีมสิงคโปร์ต้องมาเราดูนะฮะมาครับที่3ของทีมชาติไทยครับแมตช์นี้ฮะ You see them both on your screen now. No shenaniganeries to be had. เด็กบนครับแบลเล่นเป็นออนนะครับสำหรับฝั่งสิงคโปร์ครับชีล่าเล่นเป็นวีโก้ครับเกิร์ลวิคริกที่เล่นเป็นอารีแล้วก็คู่ล่างเบรสกับคุโซในตัวของเซรีกับมิลิโอครับส่วนฝั่งทีมไทยครับอิจามี่เล่นเป็นเกวนครับพิลโลเล่นเป็นตัวของวายนะนูเนียครับเล่นเป็นกากาครับแล้วก็ไซโมครับเล่นเป็นวิทอร์จูนแล้วก็จิงเล่นเป็นบาทนั่นเองแล้ววันนี้ครับจิงหลิวว่าแฟดขึ้นมาคอสติกไบดิ้งเอาชีล่าก่อนเลยฮะแต่ว่าแบบนี้โอ้โหกลายเป็นว่าจิงหลิวสายจ่ายไป2สเปลนะก็ถือว่าโอเคครับโอเคในแง่ที่ได้ first blood นะแล้วก็ความเป็นซัพพอร์ตเสียสเปลก็ไม่ได้แบบว่าเดือดร้อนอะไรมากครับแต่ว่าฝั่งสิงคโปร์ก็ไม่ได้เสียเยอะด้วยเพราะว่าตัวของชีร่าไม่ได้จ่ายสเปลนะก็คือยอมแลก That's how you win. You try and do something different. Your stun is so powerful at level 1. ยูโม่เมื่อกี้อยู่คนเดียวครับเลนล่างไปโดนเบสกับสูตรต่อมา from an MF. I think he'll say thank you for that. แล้วพอซัพพอร์ตเข้าเลนช้าครับเวลาของการ observe ก็มานั่งดูชี้ตายครับผมบอกเลย is there is no summoner spells on this bard.And the MF at level 1 is going to be missing some HP. จริงหรือจะเข้าถึงเลนครับโอ้ยัง As ดี the ได้ตัว wave นึง actually settles, it's not as simple as just show up to lane and it's free. You still have to be very careful, particularly of jungle intervention. ประเด็นคือฟอร์จูนจ่ายพอร์ตไปแล้ว1พอร์ตด้วยครับ towards bot side. So จะทำให้อยู่เลนลำบากนะ gank something to be very ยัง aware มี of. ขึ้น2ก่อนครับซัดก่อนเลยฮะ10ไปไล่ต้องไล่อะต้องไล่ Making sure that this Orn's not going to have a good time. That's the typical matchup in Gwen. As any tank. Huh? The wave looks decent at the very least for Blair, but you're right, absolutely punishing it. Gwen loves those matchups.
Makes it easy. Nice stun though from Jingliu in the bot lane, but being only level 1 for the Misfortune Bard, not gonna be able to do too much on top of that. Really have to wait for that level 2 for this bot lane to get more interesting from Dayamo and Jingliu. มีทั้งบาทก็มีแคคเกอร์ชายในแก้วกาแฟแหละแล้วก็ Emilio is not one of those lanes that you look at and say this is a kill lane. They really are just trying to scale right and be perfectly fine in the lane. They're meant to dissuade some engage angles, but that's not something you can dissuade an MF and a Bard. Nope. Making it rain, hitting the cosmic binding. พยายามจำชื่อตัวใหม่อยู่ You are absolutely just stuck ไม่ in ได้ place พากนานแล้วก็ไม่ lanes. ค่อยได้เห็นบ่อยด้วย If the way these lanes are going continues, feels like we are just going to have a bit of stability, top winning. Bot farming a lot better from Singapore here. Oh, wow, look at that though from Team Thailand. They got a lot of damage on the Blaze. They have kill threat. When the Ignite's back, they will always have a little bit of extra kill threat down there. It's a Ghost from Blaze as well, not going to be running Cleanse. จังเกิลของทั้งสองทีมถ้าเกิดจะ parity เลนจริงผมว่าฝั่งทีมไทยน่าจะ parity เลนบนคือถ้าเป็นเกิดมันจะบูลลี่ออนหนักๆเลยแล้วออนจะขึ้นด้วย13ช้าแล้วก็ไปจอยไฟไม่ได้เพราะว่าเกณฑ์จริงๆคือไม่ต้องเข้าไฟก็ได้นะเล่นสปิเชอร์4ก็ได้ครับเล่นบนกับกลางทีมสิงคโปร์ครับผมว่าต้อง parity เซรีกับอาร์เป็นหลักซึ่งตอนนี้ชีร่ามารอแล้วฮะ bait attempt there from Kusuo. It felt like he just walked straight up and disrespects. But if they play slow, the waves coming, Sarah doesn't know that he's a danger of being spotted, I should say, by the เอาครับกลางเราผ่านมาเข้าไปจิ้มซึ่งเป็นมองพอรู้ว่าจริงหรือไม่มีแฟลชครับนี่ฮะเรียบร้อย Easy done, very nicely done. They time it. They make sure the Bard is going to be in stun range and Shara locks that one down. That's really all it ก่อน takes. ที่สเปลแฟลชจะวนมาอีกรอบ Has ฮะ the mobility, doesn't even need to use a summoner spell. Kusuo is the one who flashes to ensure extra damage for his team, and it is very deceptive magical when you're looking at these lanes. And Emilio is able to provide that little bit of extra fire damage that burns over time. You may not think it's lethal, but suddenly they have lethal on you. Maybe catches them a bit off guard. It really does catch a lot of people off guard, especially when you are the kill lane. You feel like you're the ones poking out, and whenever you step up, you take 1 Q from even just the warm hugs after is put on Zeri. Yeah. It's going to make it really difficult for you to do much because he just burns the stick every time. But Jingliu, I don't think it's going to be too upset that it was him that falls, right? Misfortune was able to at least stay in lane. Falling quite far behind in CS, however, early is something that adds up quite a lot. Just a bit of revenge from Gerard more than anything else. You know, you take me out level 1, I'm back. And keep in mind, 2 flashes were burned by Team Singapore for that play, just to get the kill on Jingliu. Well, of course, you know, Bard had to use the flash earlier into the game. That was only the single one, and that's going to be back up soon. Does mean repeat ganks. บอกเลยว่าวีโก้เดินไปไหนมาไหนคือรู้ฮะ But in regards to those ganks, Ari going to be closer to level 6, and Shera with that kill, going to get himself the Sheen. That extra little longsword. Just a little bit extra as he ventures into Pillar's jungle, taking away some raptors, some chicken nuggets. Deny that as best you possibly can. But I'm really looking to see when Pillow is going to make that play. Shera has already done so. Very quiet, hey. It's been very quiet, but as Vi, you can't argue that you do have that play earlier into the game, but you really do want to get to level 6. โพซิชั่นครับแฟลช quite สมอง simply ยัด this เข้า kill ไป is แล้วก็ as นั่นแหละ we ครับ said, เรา as จะ you เบ would ร expect, แร a งมากครับ flashless Bard. Yeah, just finds himself a Viego, the stun combo from the Viego. Just enough time for the DPS to be put down. They get that kill. Bard now roaming. This is the part of the game you're expecting to see from the Bard as well. If you ask the question, when does Pillow get active? Usually whenever the Bard's able to freely move. That's not something that Emilio wants to do as much, right? Or not as successfully. But can still be an influential factor. Level 6 to me is still that break point here for most of these teams. Gragas kill threat, Ari with rotations and roaming as well. Can couple brilliantly with a Viego as they move around the map. Top is definitely a place they could actually consider, but I think most of their attention should still continue to be towards bot lane. ดูจากมินิแมปแล้วก็ You don't want that นั่นแหละครับ misfortune to be เกมออบ ahead. เจก You ต์ want เรี to ย try บเจก and ต์ keep ถ้า it เยอะอยู่ down ครับ if เท่า you're ที่ทำได้ Singapore. ถ้าเก่งไม่ได้ก็ต้องทำอย่างนั้นจริงๆนะมัน That way Sayamo ไม่ is มี not ทาง going อื่น to ละ be a thorn in your side, especially as you get towards level 6 for everyone. We're getting towards those power spikes. But with the bot lane, Sayamo แล้วก็เรียบร้อยครับ getting a little bit of an มีคิวมัง advantage. กรไป Does give Pello some added buffer จริงๆเหลือก็มา around the แปะ objective. ตัวแคร์ที่ Take เกอร์ not ชายมา only ให้นะครับ the dragon, but also get the ผ spell มว่า grab. ฟาร์มเสร็ Not จก็ even แวะ have to เติม worry ขอ about งครับ anything being lost on Đừng the lượt other nè. side. It has the priority of the bottom lane as well. Like you can see, continuing to push them in while the stun does not connect. The pressure is เอาตอนนี้ there. ก็ไฟที่ขักออกมาเหมือนกันนะ So that was pretty much just a free Drake for them to take. Very nicely done by Thailand.
Gragas, I think one thing that you look at, right, we highlighted maybe Singapore could consider going towards bottom lane. Hard to do presently. They don't have kind of vision setup or any control on the bot side of the map. And without the flash from your Viego too, you're not going to have that guaranteed stun onto someone, even if it's an immobile carry like Misfortune with flash and ghost on the other side. You do need to make sure you have that guaranteed stun you're going to have. Speaking of guaranteed stuns, like we mentioned in the draft, it is just Pillow. So if anyone's going to get active for Thailand, try and generate some leads, it has to be his Vi. 1 and 0. Decent item spikes. มีทั้งเลนที่เป็นผู้ถู Would กกระ love ทำแล้ว to ก็เล see น a ที่เป็น Bard ผู้ก and ระ Vi ทำครับ move together to get ข kills องไทยก็จะเป็น somewhere. เกวนที่ขออนุญาตชนะเลนนะครับ at the moment is pathing around. โอ้แล้วตานี้ครับทีมไทยโปรเจกต์เดือดมากครับ Well, Neil now can go to the top side, roam around, Misfortune self-sufficient in the bot lane, especially as the wave is crashing towards her. เจอเรียบร้อยครับ Knows that he's been spotted here as well, but there is no response from Singapore สิงคโปร์ just เหมือน yet. จะลองมา Lilio คอนเทส moving ครับ up แต่ the จะทันหรือ river. เปล่าครับยามี He's just going to find a hole ที่ to เป็น get สแลชขึ้นไป forward. ครับ Yummy. กดดินเวิร์กยัดใส่เบสเบสต้อง onto ใส่ Blair. แรงมาก Needlework ต้อง just flash out of him. นี่ครับจ่ายทั้งแฟลชจ่ายทั้งเซนชาร์จดีออกมาเลยครับเพราะว่าถ้าไม่จ่ายคือน่าจะโดนเก็บคิวแน่นอนแล้วจะปล่อยป้อมบนเลยหรือเปล่าสำหรับทางด้านของพิโลจริงๆบังคับเล่นบนเลยผมว่าดีนะครับมันจะทำให้แหละวงออนเสียพื้นที่ฟาร์มไปเรื่อย The ๆนะ reality is it hasn't resulted in any kind of gold advantages. They're just controlling to that. Singapore is letting it happen. I don't think they're too worried right now. They are the scaling team after all. Team Singapore don't necessarily have to be that proactive. They have a timer they put on Team Thailand. I do think they scale in different ways, though, right? Like the Gwen is going to be a consistent scaling issue and factor, and I think in team fights as ขอ well. หน่อยฮะขอหน่อย It's very hard to อ be ย่าไล่ผมเลย blazed ครับอย่าไล่ผมเลย if you're not careful and if Yummy gets kills or gets better, or even just gets 4 items. Can still be hard to execute, so it may not be just as simple as like Jinx's ear without scale. There's still going to be that execution side งั้น to it. เบสจะโอเวอร์ฟาร์มทางด้านของทีมไปเรื่อยครับ Got to land those skill shots. ตอนนี้ Got to ขึ้น make ไป sure เป็นชี you're นกับไอตัว tempering ฮาร์ yourself, ดเตาเอฟนะ especially as we look at how Yummy is playing right now against Blair. Blair didn't even บน TP ครับ back ลอง to the สักกัน lane, นะระหว่าง but with ยัมมี่ Elo แบร์ครับ nearby ดี and พิโลมัน already รอ burned เติ that มอ flash ยู่แต่ beforehand คนที่ปากไป for เป็น this โลเบ Lord. สครับ พ He's ยายาม got จะ no ปลุ way ก out. ศูนย์ He ซีรี calls ชาร์จ the แต่ว่า God. เขารอจังหวะนี้ครับ โอ้โห2 เด้งครับ แล้วยัมมี่พยายามจะเทสูงขึ้นมา แล้วไม่ตายครับ กลายเป็นคิ I ว mean, สู the ง sad ที่ thing โล here ครับ for Blair is that he 2-0-0 wasted นะ his W just a little bit before the fight happened, right? Bellows' breath doesn't actually provide anything. Doesn't even do damage in that little skirmish and might be regretting it. It was a perfect combo. There could have even been a 1-for-1 trade. Could have. It was so close. But just not quite going to be able to find that one. Shera is now on the bot side of the map. Jingliu is going to confirm they know he's there also. And we'll get the replay of the fight top one more time. This Bellows breath here. Yeah, it does nothing. That may be the difference maker because this is really nice. The ult combo, the double knock up, the follow through there. There was the weaving of the ดี W ที่ as จังหวะ well. สุดท้ายครับ Auto attack damage. ขัด That was ทัน it. นะไม่งั้นถ้าอีก1 ข้อนี่ผมว่าเวนในบินคู่แน่นอนครับ แล้วนี่ครับปล่อย Herald charge as well, top lane. ลิ I ฟ mean, ต่อ look ทั at น the ที size ครับ of บี that บ wave เอา that's getting lost. first big ครับ That should take ยังไง Yummy. Gonna pick ยังไง up that. All ปึ๊บ that first นั่นแหละครับ goal มารับ too. ตังค์ Getting even more into your split push. Team ก็ Thailand. ถือว่าเดินเกมได้ We เฉียบ talked ขาด about how they สำหรับ didn't really พิ have โล a ครับ gold lead from all those early ว่าพอ plays. เป็นแบบ It นี้ was ครับ effective. แบร์เขาก็จะ But มี now สเปซใน they've การ got ทำลดลง themselves ค a รับ pretty แถม sizable lead. เขาดันอยู่สูง Certainly doing a lot of it goes through one of the carries on their team, and that โดน is กระทืบ Yummy อี who กคืน gets หนึ่ง the tower เรื่อย gold. ๆครับ Completes his แต่ถ้าเกิด mythic ไม่ดัน item, สูงมาก but ก็จะกลายเป็น Pillow as well ยัง with มี the ได้ black ดัน favor เข้าป้อม completed. แล้ว A เขาก็จะจอย bounty ไฟ on his 5-5 ไม่ head. ได้ครับ Suddenly this Vi สร้างทางเลือก is สิ a งคโปร์ force สำห to รับ be ทีมไทย reckoned with. Kind of showing why ยัง Vi มี has ขึ้น been มาเป็น permanently ตัว banned ริ on ฟ this patch. เมเกอร์ So เรียบร้อย many ครับ the amount of power she อีกชิ้น provides, หนึ่ง the นะ point ชอไหม blank stun that you talked ค่อย about, เล่น especially going up against จะ a ออนไล lot น์ of พร้ the อมไหม mobility on Team Singapore. The other thing as well that I think Singapore really missed the mark on that we have to talk about from draft is their นี่ครับเรีย fighting กว่า so ครอส hard to เบรก hold ไป back. นูเนี่ยครับ Could be the ult. FC Cat มาเอลิคริกครับ Able to get อุ้ย back with แอสซิ another รัชหลบ dash. ทางด้านของออสซิไปนิก One ไปได้ตรง fight, นี้ครับ Linear, taking ฝ่าย low, ดิชั่น dashing back ออก in, โพ but ซิ you ชั่น didn't มา want to go for that. แล้ว The อลิคริก flash ต้องใส่ออกไป went มี in วาย with เบียดมา Breath แล้ว of ล็อก Life สวน and they ตั้ม turn ไป around. แต่ว่า Once วี the โก้ one ครับ is ไหล mine, แบบ Shera นี้ waiting ชี it ร่า out. ครับ Tiger กลายร่าง Wall เป็นทางด้าน jumps ของ on วี by กัส Blade. ครับ They've เข้า got ไป the ซัด reset, ใส่ทางด้าน and ยา they ซายุ sneak โม in แล้วก็กลาย down. เป็นทางด้านของ Misfortune เวียจูน Team เวีย Singapore จูนพยายามตามมาแต่เบลสกับผู้โซไล่ยิง the ยิงอยู่ครับแล้วยิงอยู่ล้มลงไป Pillow ทีน่า overstays a little bit นี่ here ฮะ as well. ไม่ It's กินเลน looking to be ปับ threatened. ไป It แล้ว should just be perfectly fine and gets to disengage. เกือบเกี่ยวพิ And โลได้ Thailand หนึ่ง had คน started ครับ so strong, and suddenly they're the ones losing คือ the ทำสวยนะ แต่ว่าด้วยความที่ turret. มันเป็นอา He's รี gonna lose ครับ plates อา as รีแคลิ well. อ้าว It was อ้าว cancelled. อ้าวยังไง Forward เรียบร้อยฮะ it does โดน not ขัด get จังหวะ out ไม่ of ให้ there. กลับ That ครับ means shut down. อ๋อ Pick up for Singapore. A double TP here for Team ยังมีกับ Thailand.
นูเนียครับลงมาด้วยความโกรธครับลงมาด้วยความโกรธมีคาร์โลมิสขึ้นมาแต่ว่านูเนียเกือบตายพอฟอสก็โถมเข้าไป1 ครั้งครับผ่ากลางไปยังไม่หลบได้เฉยอะแล้วไม่มีใครตายมีทางด้านของมิเตอร์คอนโทนี่มาจากทางด้านของจิงหลิวแล้วงงครับโดนโขกอัดขือครับตายไปเฉยฮะโอ้อะไรครับนี่ gameplay you've ever seen. Magical journeys in, immediately dies while the rest of his team was already out to safety. Just wanted some spell thief stacks and poor old Bard falls. A crazy skirmish that goes for close to a minute, and the end result is Singapore equalizes the game in its entirety. They get pressure in mid lane, and the big thing here is Arakelik is kind of baiting because there is the ultimate there from Milio, is able to keep him alive and flashes out, but still dies to the misfortune. Ultimate, with that in mind, เนี่ยมาดูไฟครับคือตัวของเซรีอ่ะเดินมาเติมไฟได้สวยมากแล้วเป็นจังหวะที่ซายูโมอยู่คนเดียวแนวหลังครับไม่มีใครไปกันเลยฮะมันโดนเช็คเบสครับเข้าถึงตัวแตกแล้วประเด็นคือตรงนี้พิโลไปขู่วาร์ปแบบน่ากลัวมากฮะ And that gold lead that Team Thailand had before completely gone. Now it is equalized between the two squads. Absolutely evaporated. And you know, the thing for me as well in draft is, why do you leave Vi up when you pick Zeri? That is usually the #1 ban if you're looking to pick the Zeri, right? You have to get rid of that Vi. ตรงนี้จะมาคอนเทนต์ได้มาก่อนกันนะสำหรับสิงคโปร์และทีมไทยแต่ว่าเหมือนฝั่งเรามาไม่ครบครับก็เลยต้องขึ้นไปก่อนนะโดนไล่ขึ้นไปครับแล้วเหมือนจะมีเอ็นเกจหรือเปล่าครับไฟนี้มีเทปเฟสมาแช่ไว้แต่ไม่สวยครับแล้วโอ้ยคือแทบพังไฟครับคนที่สวยกลายเป็นจิงหลิวครับโดนทางด้านของวีโก้ไหลต่อแล้ววีโก้ยังคงไม่ตายชีล่าอื่นเหลือเกินครับแล้วคงรอดขึ้นมายังไงฮะชิปหายเกมวิ่งนี่ครับเรียบร้อยครับทีมไทยเป็นทริปเปิลคิวของชีร่าครับแล้วก็เป็นโฟร์แมนเอทครับแล้วเหมือนจะเป็นไฟหรือเปล่านูเนียโดนเอาต้ามีกระฝ่ายคิกเตะออกไปครับต้องพยายามหนีเข้าเทอร์เลตมาแล้วโขกอัดคือไปจากทางด้านแปรแล้วเรียบร้อยแล้วเป็นคิวของอลิฟิกพร้อมกับไฟแมนเอทนะโอ้โหอะไรครับนี่ Drake goes their way, Tower to follow, and a 6 and 2 Viego gets to run around Summoner's Rift, having the absolute time of his life. When it comes to these skirmishes, when it comes to these team fights, Singapore looking unrivaled in the 5v5. And Chera not falling there, even though he was on a sliver of health. With all the resets he got to, every time he picked someone up, he'd be taken down below 100. Yet somehow kept finding those perfect resets at the perfect moment to make sure that all that damage that was put down onto him didn't mean anything. And really at the forefront of that fight, the reason it happened in the first place is Thailand being stuck in this choke point. I kind of feeling like they were bottlenecking this play and they wanted to go for the Drake, but they had one direction of combat. The Bard ultimate actually kind of 3,600 กับคอมที่เป็นคอมทีมไฟเนี่ยเป็นอะไรที่น่ากลัวมากครับเพราะว่าคุณจะไปสู้เขาด้วยความที่คอมเขาเป็นคอมไฟ55จ๋าๆแล้วคุณก็เสียเปรียบไปส่วนหนึ่งนะและยังเป็นเรื่องของการเงินต่างครับดาเมจเอาพุทเลยความถึงความทนทานเลยครับยากแล้วตอนนี้ถ้าเกิดจะคัมแบ็กถามว่ามันมีทางอยู่ก็มีครับก็คือรออีกจัมมี่ครับมีของแล้วสปิดพุทสวนครับประเด็นเมื่อเขาชวนให้ไฟ55ก็ไม่ต้องไฟครับก็คือแยกกันสวนครับให้เขาเลือกว่าเขาจะกลับไปกันหรือเปล่าแต่นั่นก็คือแปลว่าอีกจัมมี่ต้องมีของเยอะกว่านี้ครับขอสักไฟให้เขาได้ไหลเฉิดฉายครับ You've got this Bard, you've got this Vi. There's so much mobility on the other team that to actually keep them in place is a different story. When you only really have the one reliable lockdown tool of Vi, that is only one person who's reliably getting their lockdown tool on. It's called out. It could be good. It could get a couple members of Team Singapore, but it could also be turned around on you. Blair getting a lot of attention. ข้างล่างครับแบรนด์โดนนี่ฮะปล่อยขึ้นฟ้าไปครับแล้วเป็นพิโร่เก็บคิวไป1 ทีฮะเสียดายกันที่ทางด้านของคิวไม่ตัวนี้ยัมมี่ครับแล้วโนเนียครับเอ้ายังไงทุกพี่บักเรียบร้อยครับเป็นชีร่าครับเก็บคิวไป1 คิวจะมาการป้อมนะแต่หารู้ไหมว่าเขาก็ไล่ครับไม่ให้กันนะแต่ตรงนี้ยังไงต่อครับอยู่คนเดียวแบบเงาๆอ่ะโอ้ยสิงคโปร์เปิดลิฟต์ข้างบนต่อเลยครับบีบให้เลือกครับว่าทีมไทยจะเลือกอะไรฮะจะกันกลางหรือจะกันบนครับแต่ว่าเทปเฟสแช่ไว้จังหวะนี้สวยมากครับจริงหรือว่าทำให้ลิฟต์โขกฟรีไปฮะลมครับแล้วก็น่าจะเป็นลิฟต์ที่เสียชีวิตไปครับข้างล่างให้ยัมมี่ก็ไปดันเอาเทเลตมาได้ครับ
as we pointed out from the เริ่มได้กลิ่น previous เหมือนกั fight, นครับกับที where ม it ไทย equated the goal ว่า between Singapore and น่าจะ Thailand. เล่นแผน Now 4-1 แล้วแหละ Singapore ตอนนี้ have quite a lead ท่าทาง as น่า the จะยากแหละ scaling, the more obvious scaling team too. This puts them in a perfect position. Look at the 2 items that Blaze has completed. Now sitting on one of the most powerful spikes as Zeri. Particularly with where the money is on Singapore. Like the fact that it is in their AD carry, Blaze with those 2 items like you just highlight is going to be huge. The Divine Sunderer is there as well for Shara, who's looking to be a bit more tanky, a bit more in the front line permanently. การเงิน And like we ห่าง saw กั in น the ประ last มาณ skirmish, they just could not quite take him down. ทีมไทยก็ยังคงรักษาโมเมนตัมไว้ได้ดีฮะ You can't take out ไม่ให้ Diego. พลิกโผพลิกผันไปมากกว่านี้ครับ How are you going to take down ใจเย็นนะรอไฟดีๆผม They're ว่า not ยัง going มี to โอ kill กาส Zeri. คืนได้ They're อยู่ not going to kill Eric แค่ต้องรอ Alex. เวลาครับ Even though อย่า you ตาย have เพิ่ม them นะ already dashing in, we've already seen that เพราะ Eric ว่าสิงค Alex โปร์เองเขาก็น่าจะต้องบีบเกมเข้าอยู่เหมื for อนกันครับ someone like เพราะว่า Shara. ปล่อยไหลเรื่อยๆไม่ดีครับ Good on พอสุด vision ได้ here ฟาร์ as ม well is เป็นได้ Singapore. ฟาร์มเดี๋ยวจะแย่เอา Thailand very much aware of what is going on. They haven't swept, they haven't cleared any of this out. And you can see the way Thailand is postured, the way that they're playing around this as the sweep has finally come through now. They're not particularly perturbed. I think they're happy to have the Gwen in the side lane. I think they're happy to try and get the 2 items, 3 items for that top lane champion. Just delay the game. ไม่งั้นภาระจะตกอยู่ที่เพื่อน4 คนครับต้อง Double stun ทำไงก็ได้คือยื้อให้ได้ที่สุดครับถึงแม้จะแพ้ The ไป start should fall. As Team แล้วตรง Singapore นี้ are ฮะ playing เข้ามา massively, เล่นครับ they พ don't ยา want ยาม to จะการเทน necessarily เสด็จที่เลน throw กลาง it over a tier 1 turret and then have it completely thrown back to ว่า the turret, especially อิ because จามี่ดักรออยู่ในป่าครับ รอคนหลงเข้ามาจะปาดแป๊บ 20 seconds until the ใคร Drake เอ่ย spawns. จะเป็นผู้โชค Maybe ดี the second one for แต่ either ว่า team เหมือนจะ to ไม่ be มี able ใคร to มา lock ครับ this one เพ down. ราะ It ว่า seems เขา like กลับ Thailand บ้านรี actually พอเติมของนะ forced themselves เนื่อง control จาก of มัง the กรถั area ดไป off กำลัง a จะมาในอีก reset, ประมาณ a very 10 นา late ทีครับ reset ทีม prior ไท to ย the เหมือนจะมา objectives โซน from มิช both ชั่น the หน้ามัง Ari กรได้ and ก่อน the Viego. แต่ว่าสิงค However, โปร์ถอยกลับไปรับเว the ฟนี้ next 1 เวฟแปลว่า so จะ they'll บัง be คับ there กัน in เข้าเทียร์ relatively 1 short เลยครับ order if the อย่า objective มี is ลง on มา the เคลียร์เวฟ card, ด้านล่าง but ฮะ they'll lose vision ก control. ลายเป็น They'll ว่า lose จะโรเท setup ต for the area. กันเพื่อเคลียร์วิชั่น And เนี่ยนะครับ teams congesting themselves into a 5v5 right ถ้าแบบ now. นี้ผมว่าสิงคโปร์ Once เขาจะ again, putting เข้า themselves in a มังกร choke ก่อน point. นะครับเอาแล้วฟอสแบบเน้นๆครับโขกไหมแต่ไม่ได้โขกเอฟเฟกแช่ไปแต่คนสู้คือจิงหลิวครับแล้วตรงนี้แบลกับเบรสครับยืนอยู่คู่กันจิงหลิวพยายามถอยมาแต่ว่าคนที่ซวยครับคือนูเนียครับตายลงไปก่อนแล้วแบบนี้ไหลรัวๆดีครับไหล1ไหล2ไหล3พินโลไม่รอดครับไหลไป4 คนนะสำหรับสิงคโปร์ครับเหลืออีกจะมี Yeah, คนเดียว Blaze falls, ที่ but ยั what งไง is the ก็ cost, มาไม่ right? ทัน So จ many ริงๆครับ members of Thailand fall โอ้ด้วย down. พลัง Drake ของ going to be CC secured แล้ว for ก็ the 4 เป็น free. ค We ดี talk เซตครับ about จาก that choke ด้าน point. ขอ You ง see what happens ฝั่งสิงคโปร์ immediately. ฮะ The ทำให้ที horn มไทย comes ครับ out. งงเลย Blair ครับ says go. ไม่รู้จะ Pillar รับตำรา really ไหน needs to อะ stop using his มี huge ทั้ง cover อารี distance ที่ to ฆ่า do ได้ things. ก็ He มี can ซิลิ hold กัส that เพิ่ม ability ครับมี so ทั้งเวีย much โก more. ที่ไหลต่อได้นะครับเพราะฉะนั้นก็คือ Fortunately, with โอ้ that โห loss there, getting only with the เกือบจะตาย one แล้วก็ kill ไม่ on ตายครับ Blaze. You take a look at this เนี่ยมาดูกัน replay, and การเทมเพอร์เฟ I ก think วัน this นี้ is ก็ everything. ดี That's แต่ว่า the ต้องชมว่า important ที่ part แค่ is แบบ you นี้ครับ didn't ทาง expect สิงค it โป to ร์ be ได้ a ดี triple กว่า kill นะ by Kelly with the way เขา that มีคอน started. ฟอ The ส really คอน nice แล้วก็ magic มี for เซ Jeremy รี to ที่ cover แบบ this. ว่ากด But ดิ the เบตครับ second those cooldowns แล้วก็ไล่ยิง come เลย back, ฮะไม่ the ต้อง flash คอนโทรลอะไร forward เยอะ with ครับ confidence, knowing that they're นั่น playing แหละ for ที่ the เป็น kills, คิวไป knowing that it's a winning team fight. I think it is very clear in this game that Singapore knows when they want to fight and they commit 100% to those plays. And that's Thailand are getting caught in the fight. that kind of is what we were highlighting before with the team that has practice with one another. It helps out when you've already gotten a lot of practice on stages like this, even if they're more local tournaments. It allows you to have that communication. When one person calls a play, you all are ready to all commit. And it's a conversation on multiple levels as well because they are committing. That part is going really nicely. They're not exactly setting up with a minute and a half for an objective and committing to it, right? They're just reacting a little bit to how Thailand is playing. And Team Thailand is setting up and then kind of not committing to their own setup. And once they had control of the river, they ต left อน the นี้ river. ฝั่งของสิงคโปร์เหมือนจะเล็งๆมาโซนของด้านซ้ายครับเพราะว่าอาจจะเรียกไปที่บอลนาชอหรือเปล่า Right? So they were indecisive Ball themselves. National And that's exactly what เรียก Team ไฟอีก Singapore ก็ is ได้ playing ครับ for. เพราะว่ายิ่งสิงคโปร์ดึงเวลาไม่สร้างไฟนานเท่าไหร่ครับ ทีมไทยจะยิ่งมีเวลาฟาร์มมากขึ้นเท่านั้นนะ Team Singapore have moved ยิ่ง a มีเว lot ลา of ฟาร์มมาก that ขึ้น space ครับ control คน from ชอบ the ก็คือ top ยัมมี่ half นะ up to this top quadrant. เขาจะมีเวลาแย Really กกั are นไป going to force เรื่อยๆครับ the issue of Team ต้องมีจุด Thailand ดึงครับสิงคโป who ร์จะ have เริ่ to ม kind of go ต้อง back ง to ง the drawing เริ่ม board. งงครับว่า Draft this สุดแล้วต้องเล่นอะไรดี purely for the side lane, but with PP still being down, you have this window เอาครับโมเมน as ตัม Team นี้ Singapore to force a fight when you know one of the แค่ไหน strongest members is not going to be there. Ultimate force ส่วน out หนึ่ง of ผม Nunez. แอบดีใจที่ว่า He goes back to ถึ the งจะ top lane. ตามคิวขนาด Looking to นี้ครับ respect แต่ Shara ว่า and Eric Pellick, who were
were ทีม there. ไทยยังไม่ They ขึ้น managed ตัว to ของ sneak บาลตี้ the กับเทค wave โก out เลยนะ before they re-engage. And Yummy, by some miracle, is หา half เวลา health in แย this กฟาร์ม 1v1. หรืออะไรกัน Presumably ได้ the ดีอยู่ turret ครับ did it. Yeah, that's what ก็ I อี was จะมี thinking. ตอนนี้เริ่มจะดึงแบร์มาได้นะเพราะว่าถ้าแบร์ไป He's still in ไฟ a ตรงนั้น confident นานครับ position, right? เดี๋ยว Second เขาก็ item จะ done. The Nash's Tooth is there. His dueling is โดนดันบ้านแตก insanely นะ good, as well as turret taking with that item.
This is on vision โอ้และ again. ชิร่าครับ But ชวนเพื่อนมาเปิดบอลนชทีครับกับทางด้านทีมสิงคโปร์มาซึ่งถือว่าถูกนะเพราะว่าอย่างที่บอกต้องเรียกไฟมีเทเลพอร์เตอร์ลงมาจากทางด้านออนของแบร์ครับทีมฝั่งวันไปแล้วรู้นะครับทีมไทยจะตอบโต้ยังไงครับมาแล้วฮะอย่างลิคลิกรออยู่ด้านหลังอยู่เพื่อจะเข้าไปทีรัสแล้วก็ชามส่วนทีมไทยน่าจะต้องพุ่งลงไปเต็มเอาฮะโอ้แล้วเลือดของบอลนชค่อยไหลไปเหลืออยู่ประมาณ4,000สุดท้ายครับต้องเล่นแล้วครับพอเดอะฟอร์สกอตมาทีมสิงคโปร์เอาคนก่อนแล้วกันครับแล้วตรงนี้ผลักไปได้สวนก็จริงแต่มีพอจูที่พยายามจะจ่ายได้เบนอีกครั้งครับโดนล้วงนี่ฮะชามมาแบบเน้นเทมเปอร์เฟสแช่เอาไว้แล้วซายูโม่ครับต้องถอยออกไปชีร่าครับที่กลายร่างเป็นทางด้านของเบียการครับกลายร่างกลับมาแล้วไล่จิ้มอีกยังมีตัวแตกตัวขาดไปซายูพยายามจะยิงฝืนแต่ว่ายังไงฮะ3 มี 2แล้วโอ้กลายเป็น2 มี 2เฉยชีร่ากับเบสครับเอาฮะได้ไปแล้วเหลือเบสคนเดียวซายูโบครับมาเก็บวอเตอร์คิวได้ในที่สุดครับเราเป็นทีมไทยที่ชนะไฟนี้ครับแคนเซิลการเอาบอลนชของทีมสิงคโปร์ได้สวยอ่ะเหลือจะเชื่อจริงครับในรูปเกมที่ของตามครับแต่ก็ยังเป็นทีมที่สามารถพลิกกลับมาชนะในไฟนี้ได้ครับ But when all is said and done, Thailand are the ones who come out the แล้ว victors ดูครับ and ไฟ bring เดี the ยวครับ gold จาก back to 3,500 only ตอนนี้ 2,000. เหลืออยู่ประมาณ 1,500 ครับ Really gotten themselves in a better 1,500 position, shrinking that in half. It was บอกเลยว่าประมาทไม่ได้ครับ 4,000 กับ and การ it เรียกไฟแล้วไม่เกิดผล Sayumo สำเร็จที่ in ดี this ครับนี่ครับมาดูกัน entire skirmish. พอฟอร์สกอร์เพื่อเบรกจังหวะแรกไปทีโม่หลุดไปได้ด้วยการเดินปกติครับแล้วประเด็นคือการจ่ายบอลทางนี้บีบให้ ADC ของเขาไม่สามารถเข้าไฟมาได้แต่ว่าทำให้ไอ้คลิกต้องเข้ามาเล่นอยู่ค่อนข้างลึกแล้วโดนเทมเปอร์เฟสแช่ขังเอาไว้แต่ชีร่าที่ขึ้นไปเอาครับโคนครับตัวเองกลายเป็นโอเวอร์ชั่นเพื่อพยายามตามไปแล้วโคสังเกตโพซิชั่นของซายูโม่ครับซายูโม่คือหาที่ยิงแบบเงียบๆเนียนๆนะจนกว่าจะรู้ตัวก็สายไปแล้วครับแล้วนี่ฮะสุดท้ายกลายเป็นชีร่าที่โดนนวดด้วยเต็มปักเข้ามาแล้วก็เทสครับตัวขาด And just like that, they open the door. They just leave some space, and this misfortune takes all of that space up. Jumping up to 6-3 now, getting some crucial items completed. The Infinity Edge now in the inventory, as well as a last whisper. There's a big ult now coming out of this MF. Sayumo definitely the star of the show that needs to be protected from the rest ไป of ฮะ his squad ตี right ดัน now. When ตี can ดัน they finally เพราะมี achieve งาน that ชอ ult? ทู It's แล้ว pretty บอกเลย certain. ว่ามาเลยครับมาเลย Massive CS difference ใคร in พร้อม top เล่น lane. ก็มาครับ ใครไม่พร้อมก็ไปต่อแถวฮะ อันนี้คลิกบอกขอคนแรกครับจะมีบอกไม่เล่นด้วยครับ แม่ Thailand find an advantage. แม่บอก Find ว่า a เห็น Barra บอก buff ว่า over. They started up, but they do fall back immediately. With all the vision, they themselves now have gotten around this pit. Does give them that information. But with the Hextech Dragon up, could be a trade. ทีมไทยเหมือนจะลองเปิดบอลทอเองอะฮะ Say, hey, โอ้จะดีหรือเปล่า Actually, from ยังมี Gwen, เท this เลพอร์ต is มา just เติ to มนะครับ commit to the แล้ว objective เรียบร้อย all ทอ the ไหล fight. ค่อนข้างช้านะเพราะดีเวน It's ข going อง to ทีม have to be ไท a ยค่อนข้าง Bard ต่ำ ultimate or a Vi ult if they want to สิงค fight. โปร์ครับพยายามจะเคลียร์เวฟดันเวฟตรงกลางก่อนจะเรียกไฟครับ has been spotted out in the mid lane. แล้วพอฟอร์สกอร์แบบนี้รอบนี้ไม่ได้โขกครับเทมเปอร์เฟสแช่ไป2คนแล้วได้บอลชอมาก็จริงแต่ได้กลับไปใช้หรือเปล่าจริงดิวโอเวอร์ชั่นครับตัวแตกไปแล้วตรงนี้บูเลตไทม์มาแบบเน้นๆแปลเข้ามาด้านหลังพยายามโกซากิโมแต่ข้างบนครับพิโลต้องถอยออกไปเพราะว่าโดนไล่อาริคลิกพยายามตามไปเอาแล้วชามมาจังหวะสุดท้ายครับซายูโมบอกงงเลยอะไรกันครับเนี่ย An absolute monster Oh chart from my Iconic. God. Finds the target as a blast cone gets him to safety, locks him in place. เหลือจะ Suddenly เชื่อเลยครับ Singapore will ชาม get ของอาริค themselves ลิ the กครับ fight, but เบร they ก will จัง lose หวะ the ไม่ให้ Baron ฟอร์จูน buff. หนีไปได้ฮะ Thailand make the play. They teleport into the play. They commit to the Baron buff, and by some miracle as well, they're able to get it perfectly fine. จริงๆเจอแบบ It's นี้ just ก็ that เซ็งนะครับ follow-up fight แต่ where ว่ากำลัง it's จะ very หลุดพ้นอยู่ scrappy แล้ว again. It's so โด hard น to ชา deal โดน with สุ an ดท้าย Ari ครับ and แล้ว that กลายเป็นว่าทีม mobility ไท is ย scary, and that mobility ที่ได้บอล also โชว์ engages มา the ครับ range that he can ไม่ do คุ้ม so. ค่าเพราะว่า You're forcing objectives. เสียคนแล้วก็เสียทางด้านของมังกรไปอีกครับ Getting caught out by the blast cone. และเป็นมังกรเทคด้วยครับลดคูลดาวน์สกิลปก Their ตินะ capabilities of even fighting around that dragon. The third one that will be picked up by Team Singapore. Deathcap, however, is done for Yummy on this Gwen. 3 major items completed. A full item ahead of his lane opponent in Blair, looking for that flame horizon not too far away. And a big thing is that Blair is only level 13. He is that far behind. No ornaments have been gifted out. He's got his own, but he hasn't been able to actually give the additional stats to the other members. The ที่ reason ตึงเพราะ why ว่าตอนนี้ he's คือ got สิงค the โปร์ได้โซ Exactly right. เป็น It's โซ something พอย that ไป is แล้วนะครับ on their side when they get a couple more waves into the on-right. The scaling will suddenly be really nice for an ทีม extra ไทยมีบอลโชว์บัฟ 1,000 แต่จะดันได้แค่ไหนครับต้องมาดูกัน We're very happy with that. พยายามแยก 1-4 ครับเอาโนเนียมาเล่นล่างนะคนเดียวเคลียร์เวฟ Upgrade. That's what matters the most. And
you're kind of looking at an Orn and a Gragas in the same lane, and both of them just had the real raw end of the deal here. Both struggling. 0-6 is the scoreline for Mjolnir. Just going to have to play disengage. For me, the biggest thing here, we're looking at 4 minutes till the next objective is up, but when it is, stopwatches are there for 3 members of Thailand. Big team by utility suddenly available for them. Big strength suddenly available for them. Not as simple as a Viego reset anymore. Technically, if you count it, it's 8 available because you have a Bard on your team. So that's 5 effective. Yeah, yes, in a sense. I mean, up to 13 effective because you can use it on your opponents to stop them from. เปิดชอบัฟเลยไม่กี่นาทีก็จะหมดแล้วฮะ Fair enough. ประมาณไม่ถึงนาทีนึงนะ Use it on the enemy. Right here, จะมีพยายามมาดันล่างครับแต่ว่าลิขิตกับแกลมารอรับเวฟอยู่ครับก็เลยไม่ต่อไม่ได้ครับผมว่าก็คงจะจืดไปครับแบบนี้ so many times for the team. But as the Baron buff is getting close to running out for all the members of Team Thailand, they didn't really gain anything. All they really did was slow down the game a little bit further. แล้วชาร์จรอเลยครับแต่เขาทำไปแล้วนี่ฮะอัลติเมทมาน็อกอัพเต็มๆครับอิตามีพยายามจะรอถอยกันมาอยู่แล้วสวนกลับไงอีโดนจ่ายไปแล้วพิโลอยู่กลางดงเท้าครับพิโลน่าจะบอกว่าไปเลยครับไปฮะแยกย้ายครับแต่ครับมันเป็นแผนเพื่อให้ตรงกลางทันครับถ้าสังเกตดีๆครับซายูโมก็มาเก็บเอาเทเลตเลนกลางได้เรียบร้อยฮะBut Aaron Kelly hits the charm, that's what starts it off, and then Blaze is going to be there to make sure that those kills are confirmed. Graham's done to deserve with a Titanic Hydra. He's going to be unstoppable. Spoke about the fact that Vi is picked kind of as a tool to deal with Zeri. Vi is in draft a hard counter to the Zeri pick, but not this tank one. It's a different story. เทเลพอร์ตมาครับตรงนี้มาเติมไฟโอ้ทีมไทยโดนเปิดสวนมาเทปเฟสแช่เพื่อนเอาไว้แบบนี้ครับโอ้หวานหมูครับแต่บุเรทานจ่ายมาแล้วแต่ยูพยายามจะยิงทุกอย่างที่ขวางหน้าให้ได้แต่ว่าโดนล้วงแบบนี้ครับกระสุนมันไม่สามารถจะพุ่งไปหาใครได้แน่นอนครับทุกคนต่างโอบล้อมไปหาวิฟอร์จูนแล้วก็เรียบร้อยครับเสียไป2คนบล็อกไว้เทเลเทีย2เลนกลางสิงคโปร์น่าจะขึ้นต่อที่ตรงกลางแน่นอนครับเพราะเวฟนี้กำลังมามีรถถังด้วยไม่มีคนเคลียร์เวฟครับพิลโลต้องถอยครับแล้วที่เน็กซัสเทเลตครับInhibitor definitely to fall here as เสีย well. เลนกลางแน่นอนนะแล้วอาริคิลิครับเข้าไปฟัดกระดุมเนี้ยแต่ว่าได้แค่นั้นครับแล้วก็น่าจะออกไปได้ด้วยเฮกเกตครับใจหยาบมากครับออกแบบนั้นครับ They're working out well. It's always just about how they set up these objectives because you know with the Baron only about a minute and a half away and even the potential soul for them a minute and a half away 1 นาทีครึ่งครับออบเจกตีฟ2อย่างที่กำลังจะมาครับคือมังกรเฮกเทคตัวที่เรียกว่าเป็นโซของสิงคโปร์ฮะกับบาลานชอบัฟมันจะมี2แบบที่เกิดขึ้นคือ1คือเลือกไปไฟท์ที่เดียวกันเป็นการคอนเทสต์กับ2คือสิงคโปร์ผมคิดว่าน่าจะ priority มังกรนี้ส่วนทีมไทยก็อาจจะปล่อยแล้วไปเอาบาลอนชอแต่สิ่งสำคัญเลยคือทีมไทยจะเอาบาลอนชอได้ช้ากว่านี้ครับเป็นหนึ่งฮะอีกดัมมี่พยายามมาซัดกับแลอยู่มีคอนฟอร์สกอสแต่ว่าเอ้าแล้วเอ็กซ์แคปทิ้งไปพยายามจะทำซีซีใส่ไม่ให้โขกกลับครับแต่ว่าอย่าลืมครับว่าออนในล่างที่เป็นคนที่ปากเป็นโรเบรสอยู่ครับเขาต้านทานทีซีได้แล้วตรงนี้ช้าไปไม่โดนครับอีกดัมมี่รอดตัวไป1 ครั้งนะเฮ้ยอีกดัมมี่ดินูเนียครับขออภัยเอาฮะเหลืออีก30 กว่าวิครับเมื่อกี้เหมือนจะเห็นสัญญาณจริงครับว่าสิงคโปร์ติ๊กบอกว่าให้ไปเอาตัวของมังกรนะซึ่งก็ถือว่าใส่ใจถูกครับ1คือทีมไทย DPS ค่อนข้างต่ำ2คือมังกรเนี่ยเกิดหลังประมาณวิกว่าก็จริงครับแต่มังกรเนี่ยไอ้บาลานชอเกิดหลังวิกว่าก็จริงแต่ว่ามังกรเนี่ยเลือดค่อนข้างน้อยก็ถึงน้อยกว่าบาลานชอนะครับเพราะงั้นเอาเสร็จสามารถไประเบิดไฟใส่ทีมไทยได้ครับในยังไงครับตรงนี้ They were possibly thinking the play was going to be around Baron. Maybe even want to handshake this one. Let that go over. Even if it is a Hextech Soul, a very powerful tool for any team. ข้างบนครับอีกจะมีไปแล้วภารกิจฟิกโชว์ฮะโอ้ยแล้วเบสตายไหมขออีก1 ทีจิ้มอ้าวแล้วได้มา1 คนอีกจะมีเกือบได้1 คนครับแรกอลินกรีครับโอ้นี่นะฮะคือสิ่งที่เราต้องมาระวังครับแล้วนี่ในระหว่างที่ไปดึงสเปซไว้ให้ทีมไทยก็ไม่รอช้าครับเก็บบาลานชอไปฮะเอาครับแต่ว่าสิงคโปร์ก็ไม่ยอมเช่นกันครับเสียบาลานชอไม่ว่าครับเสียมังกรโซนี้ไม่ได้ครับก็เรียบร้อยทำไมเก็บไป
They have no idea, so they will get out of there. It will be a trade, the Baron for the Soul. But still an open inhibitor as well in top lane. So an avenue of entry to end the game in one team fight now presents itself for Thailand. And a Baron buff to make that fight happen, certainly there. The difficulty of the Hextech Soul, very frustrating to deal with. To slow you down, super annoying. And for someone like Ari, suddenly you have a free charm target because they're slowed down. Have to be respectful at all times. Makes it even easier for Blaze to ถ้า clear ดั up นไม่ his เข้า base. มันก็จะกลายเป็น Got ว่า 4 items completed, one of them บาลอน with a บูดครับ Bloodthirster on top of it. เป็นการแรกที่จะไม่คุ้ม If เอา you already thought it was difficult enough to kill Zeri beforehand, now you're not even going to get near her. Only Yummy and Sayumo can. The others will just get, there'll be nothing but healing tools for this Zeri. The AoE from it as well is just a really big issue when these fights break out. But man on your screen, level 18. 4.5 items done, almost full build completely. 300 CS at 30 minutes compared to the 170 of this Ornn. Blair is having an absolute shocker. It's Yummy. He's playing out of his mind on this Gwen. This is what we wanted to see. No more tank duty. Play the carries, play the side lanes. Team Thailand are really utilizing him in this perfect position where no one can really step up to him on Team Singapore. They're sending down Shera just to try to clear out the waves because they realize that Blair will die เพราะตอนนี้เกมของเขาคือถือว่าได้เปรียบถึงแม้ว่าการเงินของไทยอ่ะจะนำนิดนึงแต่โดยรวมก็คือว่าทางสิงคโปร์ได้เปรียบจริงๆครับ have got theirs completed. Very Force and Everfrost upgraded from Arakelic and the Blaze. So add an extra 1,000 gold to the approximate value of Blaze, and like you needed to, that's how strong he is right now. ในอีกประมาณไม่เกิน20 วิ You นา can ที see ตร how งนี้ quickly he's able to trim ทีม down ไทย his น่าจะต้อง Baron แบบ buff ว่า movement. ดัน But it ขึ้น was แล้วครับ nothing ไม่งั้น for จะ the เสีย game ดานา state. ชอบัฟ Once ฟรี again, นะ we're looking at a Baron that may just dissipate. ถ้าทางที่ดีที่สุดก็คือ Still ว่า that open avenue of entry. ยื้อไปก่อนครับรอข้างล่างเข้าแล้วเอ้านูเนียโอ้ไปโดนจับก่อนแบบนี้ตัวขาดแน่นอนครับโอ้แล้วเอาเพื่อนบอกว่าให้รีบดันครับได้อินฟิเตอร์มาจริงแต่ว่าพอคอสก็โผล่ไปยูโม่ครับตัวลอย2จังหวะฮาร์ดเบเกอร์เข้าไปหาแล้วตรงนี้ครับจากเดือดทางแบบเน้นๆได้ทางด้านมิลิโอมา1คนแต่ว่าตัวเองก็กำลังจะตายมีจีบล็อกอัพขึ้นมาแต่ว่าไม่น่าช่วยอะไรได้จริงครับแล้วนี่ฮะ That Bard ultimate was an absolute cost. So keep in mind that this is a fight that takes place with Yummy not there. ได้หนึ่ง In base was bot lane. ตัวของ A very odd series of events from Thailand. They see the pick in middle. They try and make the best of the situation. And for a game plan that revolves around your misfortune, who flashes to make sure the bullet time connects perfectly. And you battled that away. I tell you what, champion, we're not seeing in game 2. Win or loss. It's probably going to be the Bard executive decision from Sayumo. He's saying, I had that was a double kill for free, and now they're going to lose out their inhibitor that had just spawned back in mid lane. อ๋อแต่ว่าโนเนียเกิดแล้วครับไม่ทันนะเอาครับ It hurts. ต่อลมหายใจสกิปไทยไปอีก1เครื่องครับ Physical pain for AD carries around the world. Sayumo tried to kite his absolute heart out. กลับไปเติมของครับ Tails รี is เซ็ต going to ให be ม่ there as well, just as the second item completed. So it will help, someone who doesn't have the cleanse here in Sayumo. If only you can Mikhail's your opponent, so if you temper fate them on accident, you can get them out of there and let a bolt time hit. My favorite is the Bard ult, but you stopwatch before it hits. So you just run away while they're still. Yeah, that's a good one. I do like that one. But right here, I'm still วันนี้ looking ของ at Young. ตัวคอ I ห think if ลัก Team ๆก็น่าจะ Thailand ประมาณ are 3-4 going ชิ้ to น pick นะครับ up this game, it is going to be through แต่ a play เบส Yummy เนี่ย makes ไป to ตัน side 6 ช่อง lane. แล้ว We've already ส่วน seen how much ข of อง a เจ terror โม่ this นี่คือ Gwen อีกนิด is. นึงครับอีก Now ประมาณ fully ครึ่ง built. ชิ้นนะ All 5 items that Void Staff has been completed. ซัพพอร์ต Even อย่าง if จริงหลิว Blaze ครับ wanted ก็ to fight มี him, แค่ 2 he's ชิ้น got 5 items ในข too. ณะที่ซัพพอร์ต You're ของ going โซ up ก็ against that Rip กำลังจะได้ Maker ชิ้นที่ on 3 แล้ว Gwen with Ghost on top of it. She can actually keep up with you. We are hitting a point in this game as well, where an Elder Dragon and a Baron are going to be up simultaneously near about. So Singapore, they're calling the bluff here of Team ขึ้น Thailand. บ้านครับสิงคโปร์ We're expecting maybe a จะโยกไปขวา rotation ครั to บ look for a play into the spot lane. ไม่ฮะ But น่า instead, จะบังคับ they เข้าบ้าน escort ตร the งกลางเลย minions แล้วกัน down ครับ mid lane. ยังไงตังก็สูสีแล้วครับวัดกันที่ดาเมจ Really ฮะ bold, no objectives up, so perhaps just trying their luck and see if they can make it stick, but a charm's not going to hit, and Everfrost is not going to be used. แล้วก็ทำได้ And แค่ I ผลัก think สิง it's คโปร์กลับบ้าน realistically ไปครับ just bringing Thailand back, keep them humble. ใน So ขณะเดียว you're กัน not ครับ มัง actually กร allowed กับ to บารานา lose ชอ your อีก base. รอบหนึ่งก็กำลังจะมาแล้ว มังกรมาในอีกนาทีเศษเป็นเอลเดอร์ส่วนบารานา Let ชอ us set up for the มาในอี objectives ก that นา are ทีครับ upstream. ผมว่าสิงคโปร์ก็ยังคงพาราตี้ที่มังกรนะครับเพราะว่าจะได้จบๆไปครับไฟ The rumble. ทีมไทยก็ต้องการเช่นกัน Let's clear ครับ out these minions bot lane, set up a slow push there. But
but once he's spotted, even if you have TP available, it's gonna be risky. You kind of need that body blocker, even if he has gone for more of that AP แล้ว route. โอ้ชิล่าพยายามจะเข้าไปจับคนครับเกี่ยวใครมาไม่ได้ฮะแล้วจบจับตาดีๆครับโนเนียอยู่ล่างดันอยู่ครับส่วนแบร์ต้องขึ้นไปรับเวฟบนครับตัวนี้เป็นไฟ4 v 4โดยสมบูรณ์ครับแต่ทั้งคู่มีเทเลพอร์ตนะสามารถมาจอดใครเป็น5-5ได้แล้วมีการเรียกไฟมาซายุโมยูนอยู่กลางวงครับตัวขาดไปเลยทีเดียวปิโลจริงๆต้องถอยออกมาแล้วคอนฟอสใส่โนเนียที่กดสปอร์ตชงมาได้ทันแต่เทปเปอร์เฟสแช่เอาไว้ให้อยู่ต่อไปด้วยกันครับแบบนี้โนเนียบอกว่าบายครับเจอกันที่บ่อจอดำนะฮะโอ้แล้วยังทีมไทยยังไงครับโอ้ยพิโลพยายามจะตัดเวฟตัดไปให้มินเนี่ยนเข้าบ้านตัดไปให้มินเข้าบ้านครับเอาแล้วต้องหนีฮะพิโลต้องหนีครับหนีไปไหนดีมีครับดึงเวฟออกมาได้ฮะthe wave being pushed in mid, but there is still going to be a Baron buff to go towards, and you would expect the eventual Elder Dragon to follow. He's trying to teleport in. Singapore had to back out, and Pillow, he goes right into the middle of everybody. สุดที่จะมีเฮ้ยยังไงโอ้ยแล้วอาลีคลิกได้กลับอาลีคลิกมีเขากลับไปแคนเซิลไม่ทันแบบนี้จะมีอุปสมบทยังไงถึงเวลาไว้ได้สวยมากแล้วชามไหมแต่ว่าเขาเทนมาโอ้แล้วชามจังหวะสุดท้ายครับนี่ฮะกำลังจะเบิร์สแปลได้โอ้โหอาลีคลิกครับMVP จะจัดแล้วช็อตนี้แล้วแคนเซิลการเอาในชั้นที่2ไปครับแบบนี้งานหยาบดีฮะเสียไป3ครับแล้วประเด็นคือโอ้โหได้ประชอบัฟด้วยเอาเกิดทันหรือเปล่า40 วิครับที่ไม่มีอีกยัมมี่ครับพิลโลก็อีก27 วิมันเบรสครับไปออนไฟครับไล่ยิงอย่างเดียวเลยฮะเพื่อนบอกยิงก็ได้ยังไงก็ได้ครับ With all these minions still here in mid lane and with Team Thailand outside of their base, they don't have a flank capability. Milner doesn't have damage. แล้วไปต่อแน่นอนครับจบเกมไหมโนเนียต้องถอยครับแต่พอจูนมาแล้วซาจิโม่ครับมีปฏิหารย์ไหมครับกับบริธามของเขาแล้วโอโดนล้วงแบบนี้ตัวขาดแม้เกือบตายต้องถอยเข้าบ้านแล้วจ่ายบริธามมาไปแต่ว่าคนที่ตายคือเฟดคือทางหน้าของจริงหลิวครับที่เล่นบาดตายไปแล้วซาจิโม่โดนไล่เข้าบ้านครับชีล่าไปเก็บแนวหลังมาได้พิลโลครับคนสุดท้ายของทีมแล้วอีกยัมมี่เกิดมาไม่สามารถจะทำไปได้แล้วเรียบร้อยครับที่เป็นทีมของวีโก้ส่งท้ายไปและเป็นเกมแรกของสิงคโปร์ครับขึ้นนำ1-0นะฮะโอ้โหทรงยากจริงๆครับกับพร้อมของทีมไทยที่เลือกมาเป็นการคัดเลนกลางแล้วก็มีตัวของเวนมีตัวของฮอจูนมีตัวของบาทครับนั่นก็เพราะว่าความที่ฝั่งโอแบนดูกับด้านของแข็งไปนะเลยทำให้การเซตอัพไฟของทีมไทยนั้นยากลำบากยากเย็นครับส่วนสิงคโปร์ก็ด้วยความที่เลือกเป็นคอมไฟ 5-5 แล้วพวกเขาทำได้ดีมากๆครับกับการเดินมาของเกมนะเราจะเห็นได้ว่าการเติมเลนการไฟพาร์ตี้เลนที่เลนที่ถูกต้องรวมถึงการเมคเพลย์ในจังหวะสำคัญของฝั่งอาริคิริกับโตชิระเลยทำให้โนบอลลูกนี้ครับของสิงคโปร์ก็ทุ่มใส่ทีมไทยได้สำเร็จครับขึ้นนำก่อน1-0นะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในเกมที่2ครับ